Iwui aming hi Ungmatem A Shimray, i Tingwui awungane. Khui hiwui awungane. Iram Tingwuili pamda khaleiya Kuki khaungbing hi chishatne. Kha matailākna Tingwuinaoli, ishāwo ishāyingna atamli permission khuilaga kapam hiya khaung matine. Athumna mati chiya Yaolen, Mangkot Jepu, Mulam, Songphen. Iwuili boundary sālaga pamda khalei hibing hine. Kha chishat kakahai hi athumna, chiwui thili, Tingwuina mikahaiya, chikat kahaiya, ngalei lam chiwui lungli athumna pharāsanglaga khaung matili pamngasaklaga thāda athumna pharāsang ngasak kahaine. Chibing chiya Mangkot, Cheremphung, Munlom, Lamlai Chingphei, Sangkhai. Hi kachangkhat Tingwui ngalei hi Mahadev atam chitharan Tingwui eina Mahadev tampakta sungda Tangkhul ngatakhili akhala lamnao hili khaung akhala maleila. Tingwuina katonga chi occupy sāda leikasāne. Chieina chiwui alung chili ithumna Kukili khaung matili khamili athumna nao pharāsanglaga chishat kakahaine. Tingwui ngaleili pamda khalei khaungbing chi arui hāngkahai chine chi. Kuki khuna Tingwui ngaleili lākapam hi horchak kahaiya zingkum atam chi matheira thura. Kha ithumna awo ina hāngkharā hi awo Khuhao, awunga Khuhaowui atamli Kukibing hili ngalei hi khamine. Awui thili, awo Khuhaowui thili, awo Phura. Awo Phurawui thili, awo Lungmi. Awo Lungmiwui thili, awo Awa Lui ishāvāne. Aja ina kaphangāne. Thot phangā. Kukili ngalei hi khami iwui period tāsungda thot phangā kasung haire. Hi pāyangkha, 1820 shukha. 1820 wui atam chili Kukili mikahaine da ithumna hithāda sānkhui. Kala condition hi khangatei khikha maleimane. Chi atamli lairik kakapila maleithu kata agreement kathāla maleimane. Kha matailākana unwritten law, ngachek kahai, china law sāda chili honor sālaga leikasā. Tingwui khui hili, ngalei hili ithumna pamhao kata. Ara lam akhavāli honor sāda atam atamli sārong avu misai. Chili athum, awungabing chang iram hangzangda iramli sā avu phungthoklaga sāngarumai, chili sālu chāva da athumna chili saklāk eina khui. Kha ngalei hi matailākna thāda mihaokhala jiakha, British wui atamli khu eina khu khongnaibing footpath, shongfa leiphalungle ngarukhavai footpath hi semphalungle jihaokada. Iram, Sirkhonglila footpath sem, Tuisālila, Lammalila, Lamlanglila, khongnai iramli kuinamda khaleibing katonga hili shongfa hi semhao. Ara Mahadev asungda Imphal tākhavaiwui hili, footpath leiphalungle jihaoda. Iramnala malarthu kata Kukibing chili chipamlaga athumli footpath chi semngasak, shongfa chi semngasaklaga. Chikathāwui advantage kakhui eina Kukibing hili chipamkahaine. Kala chi chipamkahaiwui thili athumna lam mapuli, land owners li khayā khami sāda, ningkashi sāda, hoklong avu kum atam kachida mikasai hi. Hina thāda, lamban thāda, tax thāda, chieina thāda sāda leikasāne. Lam khangateiliya kathāda sāmeira kha iramwuili boundary sāda iramda chikat mida khaleiya khukhongnaibing hiya. Ngateida iwuine kajila chiyākha ithum dispute da maleimane. Athum aruila Tingwui ngaleine kaji hi honor sāchingda lei. Maramva ajakum thuikahaiya zingkum 1993 li Kuki eina Nagawui khon kazā lai chili, Lamlai Chingphei, aruiwui Yaoren hibing hina, kathāosi, ithum pampaiphungra. Chieina ithum thuihaoki. Ithum zatkapai zathaoki. Nawui ngaleina, nawui ngalei sāhaoda, nali hand over sāhaoki. Kala tampakli hiya, ithumna sairon tāda, paisa tāda, ithumna semkhui kahaiwui, kachotwui aman sāda, saruk kathumwuili saruk akha milu. Thāda naramnaona khuiser haolu, lui ngalālui katonga hi. Atungwui lamhāng, lam khangateibing hiya mapu sāhaoda mapuli hand over sāhaira. Kha ithum shongfali kazatda leikashiwui zatrom lomsangkhami sāda, kateokha paisanao kha lomsangmilu da, athum eina ithum mathālāk eina agreement sālaga, aruila agreement leiching. Da iramwuili athumla khikha dispute, khikha problem maleimana. Chiwui thili, lai kupkahaiwui thili, ara 2001 zingkumli Shongphen Mulam athumbing hi iwuili sālong akha khuiunga. Laga ithum aruila mangapaklākmara, ithum Lingwui ngalei alungli kapamna. Chieina ithum kharewui leikashi thāda mathālāk eina yangmingaroksa da, kalikhada ithumla thuihaora jilala ngalei hi haimida thuiphungra, khipālikha mamimara kaji hi agreement akha chi sāluishit. Yada athum aruila hithāda leichingda lei, khikha problem maleimana. Achakum ina Anglo War, Kuki Anglo War jihaida. Chili aram khuiung kajida ngalung kuishunda da. Ina iwui leiret ti iwui lamli kapamda khalei khuiung chishat chili ina information mi. Khipākha ngalung kui chi mashunpaimara. Iwui ngaleili, iwui jurisdiction li pamda khaleibing ngalung chi mashunpailākmara. Chi shunakha, chipa chiwui kurasat, chiwui khonsat, chiwui chakkashi chi tainana khuilu kho da information milaga yaokahaina. Khuiung khani, ithumva shunhaira sai da reply sai. Khangateibing chi ithum mashunlākmara da hāng. Chishatwui lungli. Da aruila athum ithumli honor sāda lei. Aruila ithumli arui ya, chon hangchangla telephone sāi, khisāda matālākthuakhala tālu. Tower kashun chiwui eina Mahadev tāshungda ithumna escort sāmira Lingwuinaoli. Ithum nawui ngaleili kapamna. Ithum khisāda ngachee hili lāki chi. Ila telephone sāchingda lei awungabing. Chithāda iwuili chiakhava Kukina iwui lamna da khangapaiya chiakha mathei maleimako. Kha ithumna mihaokada, mayāda mihaokada, ara athumbingna thāda shichinda khalei chili, athumna lam mapuli mashitkasang makazāli kha chithangva shoknaora. Arui arui chang iwuili problem chiakha Kukibingna maleimana da khui. Thoithokta ngateimeida iramna chotkhamei, kala thāda hakmeida phungda khaleila chiakha maleimana. Tangkhul katongana achiwui problem sāda khalei. Shongfa mazatkapai. Kala ithumwui Kukiwui khongnaibingli ithum thingphunli vātli kapan khalei. Hikathā hi thāda ngaraichāsera. Ishi Lingwuila Yaoren, khikha Mahadev mavākapai, Imphal matākapai hila Tangkhul katongna phungda khalei ishila hi phung, hi chotda lei. Kuki khuiung matili boundary sāda pamda leihaokada, chiwui leiretbingli ahanglui vāda khalei, ngahongluili hanlui, hanting handao lingda khaleibing katonga mavākapai, khangachee khangacham eina mavā khalengwui thingphun vātli tarākha sāchuda lei. Arui nathumna khangahānna, Kukibingna Tangkhul ngalei makhuikhavai khi sāra khala kaji hiya. Iwui theikhuili Tangkhul katonga ithum khokkha sāphungra. Iwui ngaleina, achonthang Litanli shokda khalei, khipāna responsible khui, kathāda laa chi sāki kaji, kathāda sāda lei kajila maleila, chon chon eina emotion eina, thāda laa kasāna da sāda khalei katonga chi ithumva maringphāmana. Chithāda masāmara, ngasan ngarumra, khokkha sāda ithum kaphaning akha lungli nganingkara, theikakhui akha lung ngarāchāda ot sāki kajina. Pung kakhamba ot chi masāphungmara. Chieina achon thangwui thāda lai masāmara kha Tangkhul ara kachangkhatta ning phanina akha lungli khokkha sāda ithum nganingkara. Kala hiwui alungli command lei, working committee da lei, athumna strategy sem chi ithumli chitheira, chi alungli ithum lai sāra. Aja Sinakeithei shokda khalei, Sinakeithei khuithuikahai chi, Sinakeithei kashimān maninglo. Tangkhul katongawui kashimānna, Tangkhul maikashina. Tangkhul mang Naga katongawui maikashina. Da ithum khokkha sāra, hi awui leiretna, awui chonna da ithum yanglek kahai leiakha, maikashi chi ara zangda. Chieina ithum hili khokkha sāphunglu kho. I chi chāchāwui kathem. Paisa khaleipa china paisa khuishokra, chigatra. Ningyāng pangshap khaleipa ningyāng eina chigatra. Gari khaleipa china gari eina ngachonra. Iwui khuishokka, iwui khalei khuishoklaga lai hi, iwui ngalei hi, iwui khalei da ningrin akha chiwui lungli ot sāki kaji. Kha chi maningla ithum ngatei ngateida awui chonna, awui area na, iya aram makhuina da pamngarok kahaiakha Kukina khui ithum Kukili khi sā, khi kathāda sāhaora, kathāda ithum lai sāra, kathāda yuikhuira. Da khokkha sāra kho, kaphaning akha sāda ithum nganingkalaga ot sāra kho kaji hi hithāda theikhui ithumwui. Iya hithāda Tangkhulnaobingli, Tangkhulnao hi sinā lupā lanli choplāka. Aja atam hili lanli ning makathar eina organizations katonga ngachak yanghaira kho, lumtur kahai akha lam marei. Khon kachar mangna. Iya hithāda theikhui. Hithākhamei eina i aja hili jina organization katonga luno, khaung kachida, hong ungnao luno, working committee da athumbing leida khalei saikora. Hiwui lai hili, ajawui issue hili thānda khaleibing, iya ningthar ngasakngai, hi hāngngailāk. Ningtharlāk eina ot sāngasakngai. Lanli khamakhao chitharan Tangkhul hili maikashi samphanglu kho. Bible lila hāng kho, awo ayiwui atamlila, sārai atam hili mangamanpaimana kho. Lansin tharphunglu kho. Makhao kharelda hiya maishi kho. Hi ithumwui khararchan lei, Bible nala mamayāmana. Lanli khangamar chiwui eina lai mayuimate. Aja hithā atamli ithum ningtharlāk eina sāra. Lai sāra jiakha lan zanglu kho, sinā lupā lan heisangki ji kho. Hili ning matharakha hili kailu kho, hili maishilu kho. Iya hi Tangkhulli hi hāngngailāk. Khararnao thānda khalei katongli hi hāngngai. Chieina, ithum ningtharlāk eina sāra. Hili i advantage akha khuira kaji maningla, hili ina, iwui kashap ina ngachonra, ina khuishokra da sāngarokra. Nganingkāngarokra. Ichāwui sākathei chi, kho lanli ngamarhaiakha, maishilu kho. Bible nala mamayām kho. Khararnaowui custom nala hi mamayām kho. Sālai hiliya ningthar phungra. Chithākha lai khui samphangra, mai kakā chi samphangra. Chithāda lei, da i hithāda hāngngai.